Pengelola koperasi kabuatang mangda maprakanti utawi nglaksanayang kerjasama sareng koperasi sane tiosan, inggihan ring kawentenan modal wiadin manajemen. Sakadi punika kabaosang praktisi perkoperasian Dewa Bagus Putu Buda. Manut Dewa Bagus Putu Buda, pecak Ketua Dekopinda Kota Denpasar, sane sapisanan pinaka pengelola koperasi ring Pemogan, gerakan koperasi kapatutang mangda sifatipun terbuka, mawinan prasida maprakanti sareng koperasi sane tiosan, inggihan ring modal wiadin manajemen. Sane mangkin akeh koperasi sane kakantenang kakirangan modal, nanging wenten taler koperasi sane modalipun dahat akeh. Sangkaning punika koperasi sane modalipun akehan prasida nyelangang jinahipun majeng koperasi sane kakirangan modal. Parindikan puniki nenten jagi dados pikobet, salami jinah sane kaselangang prasida tinas pertanggungjawabanipun saking pengurus koperasi. Kita kan harapkan, jadi mengelola koperasi itu prinsipnya jangan dilupakan begitu. Jadi di situ ada salah satu terakhir itu kerjasama antar koperasi. Di samping pendidikan, kerjasama antar koperasi ya, terus itu prinsipnya. Itu penting sekali. Satu, dikala kita mengadakan kerjasama, katakanlah karena koperasi sekarang kan banyak yang mengelola di bidang keuangan, simpan pinjam. Jelas ada yang kekurangan dana dan kemudian ada koperasi yang kelebihan dana. Berarti dikala mereka kekurangan dana kan koperasi yang lain itu kan bisa membantu sepanjang masih adanya kerjasama. Nah, di samping itu pula manajemen juga. Dikala ada koperasi yang lebih meningkat sampai prestasi apa yang telah dilakukan. Nah, itu kita berikan juga, jangan tertutup. Jadi terbuka untuk koperasi-koperasi itu sehingga koperasi itu akan bisa lebih maju gitu intinya. Makanya prinsip kerjasama itu adalah baik dari segi permodalan maupun dari manajemen kan gitu. Selama ini untuk kerjasama itu sudah jalan? Dewa Bagus Putu Buda ngwewehin anggota koperasi taler kaaptiang mangda nyarengin ngremba mawinan koperasiipun sayan maju. Kaluihan koperasi sayang ring lembaga keuangan tiosan, koperasi madue asas saking anggota, olih anggota, miwah majeng anggota. Ekayana, Bali.